Ansiklopedisinden herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 4 yıldır evliyiz ve Sevgililer Günü evliliğimizin problemlerinden biri olmuş bulunmakta. Biri, evet. Bu yüzden bir yarışma yapmaya karar verdik. Bu yarışmanın kaybedeni, kazanana Sevgililer Günü'nde istediği şeyi yapacak veya istediği şeyi alacak. Bu yüzden de Eskişehir Es-Poligon'a geldik. Biraz adaletsiz bir yarışma olacak bence ama. Bence de biraz adaletsiz bir yarışma olacak. Benim ellerim titriyor ya. Şuna bir bakar mısınız? Valla kaybeden dediğim gibi kazanana kazanmaya bak. Oraya çekip seni karşıya oturtup sıkadabilirim. Aa. Bana bir tane bunlardan al da diyebilirim. O yüzden. Tatlım. Valla silahlara bir bakar mısınız? Silahlar gerçekten birebir. Buna bakar mısınız ya? Alabilirim değil mi? Şu ya. Hani var ya şu an counter'cı Ama arkadaşlarım. tutamıyorum bile. Counter'cı arkadaşlarım burada olmasını çok isterdim yani. Hani, Bu ne AWP mi? Bu AUK. Değil mi? Bunun nişanı tam, her şey falan tam değil mi? Geç bebeğim karşıma. Gel lan. Abi bunda sen savaşa gidersin. İnsan Gel lan. öldürürsün. Dur ben bunu da buraya koyayım. Şeytan ya. doldurur. Elleyemem. Poligona geçeceğiz. Arka tarafta poligon var arkadaşlar. Hedef var. Kim daha fazla sayı yaparsa, dediğim gibi kaybeden kazanana istediği şeyi alacak. Ya da istediği şeyi yaptıracak. Ben bir şey satın aldırmak zorunda değil. Tamam, ben de işte diyorum, ben de vuracağım. Oraya poligona karşı geçeceksin. Yüz yok, belden aşağı böyle bacağı doğru. Hayır saçmalama ya. Sıkıntı yok. Böyle sıkıntı yok. dokunduğunda mor arıyor benim her yerim. Silahları kendimiz seçebiliyor muyuz ya? Seçebilirsiniz. Ameris bu senin olsun. Allah Allah. Bu senin olsun. Al bu da senin olsun. Yok bu benim bu. Benim bu. Al tamam ben silahımı seçtim bu. Benim silahım bu. Sen istediğin silahı seç. Bence onu vermeyin. Bunu mu? Bunu mu? Çok adaletsiz. Çok mu adaletsiz olur? Sen istediğini seç. Benim seçtiğim bu ya. Çık. Aa, hayır ya. Çok adaletsiz olur. Sen istediğini seç. Ben de bunu alayım. Ben bunları bir tek tek böyle koyayım mı? He? Ama bebeş bunu kaybedersen... Bu arada bak arkadaşlar da burada, kamera da Ya bir orada. şey diyeceğim. Hayır. Hayır. Bana atış yapmana izin vermem. Olmaz. Sen kaçarsın ben sıkarım arkandan Olmaz. sana söyleyeyim. Olmaz. Sık. İstediğin Ya. silahı seç. Tamam o İstediğin zaman silahı yardımcı seç. olun bana. Hangisini seçeyim? Şimdi tabanca mı denemek istiyorsun, tüfek mi denemek istiyorsun? Öncelikle onu belirleyelim. İstediğini seç. Benim olayım belli. Tabanca atacaksan, mesela biz tabancalarda burada ilk denemelerde misafirlerimize 1911 veya Glock denetiyoruz. Çünkü bunlarda nişan almak kolay. Hedefi bulma ihtimali yüksek. Ama tüfek denemek isteyen misafirlerimize Peki tüfekte mi M4 nişan öneriyoruz. hedef vurmak daha kolay? Tüfek. O zaman ben tüfek alayım. O zaman tüfekte de şöyle yapalım. Dürbünlü mü istersin? Hologram mı olsun? Yoksa direkt gözümle mi nişan almak Oo istiyorsun? öyle şeyler de var değil mi? Ben onlardan Hangisi da daha deneyeceğim de kolay? ben ilk bir... Bana sorarsan gözüne nişan almak her zaman için daha Doğru kolay. mu diyor? Daha sanki dürbün daha iyi ama bilemedim. Nefesini kontrol etmen gerekecek. Ha. Dürbünü Filiz, tamam kararlı baktığın zaman değil hedefi mi? görüyorsun. Ama her nefes Var mı alışverişinde içi boş mu diyor? Sakın Volkan saçmalama ya. Sen belki inanmıyorsun ama ben seni Hayır sıkacağım Volkan öyle. hayır yapamazsın. Boş mu? Bakayım. Volkan! Gel lütfen. Morarıyor her yerim olmaz izin vermem. Vallahi izin vermem. Sen bugün 2-3 morarıkla eve Hayır. gitmeye dua et. Sen var ya Hayır. şükret eğer 2-3 morarıkla eve gidersen. Yalnız bir dakika o konuda anlaşalım bana ateş edemezsin. Hayır kazanırsan. Al Hayır. silahla orada konuşuruz. Edemezsin. Orada konuşuruz ha. AWP al. şöyle yapabiliriz. Keskin nişancı tüfekleriyle oturarak atış yaparsın. Daha kolay olur senin için. En azından nefesini kontrol edersin. Ben Atış sonra yaparsın. Hedefi direkt göreceksin. Tamam okey. Şeyde vardı ya bir tane. Çünkü o? benim ellerim çok ne titriyor polisiydi da. ya? Böyle, o yüzden sanırım tabanca Polis daha akademisi. zor olur. Evet, tabanca her zaman için zor zaten. Tamam o zaman. Bunlara bak, şu ya da şu. Hangisinin tipi hoşuna gidiyorsa ayarlıyor. Bence bana böyle AWP AWP al. Yemin ediyorum. Hazır. Ona da bakabilir miyim Tabii, ya? tabii. Kay sen. Aynen. Ha bundan istiyorum o zaman. Yani sen bunu ne yapacaksın Allah aşkına? Benden büyük yalnız silah. Of oğlum bildiğin hedef var lan bunun içinde. Bunu tam alnının ortasına bakıyorum yemin ediyorum. Abi bunlar çok iyi, çok gerçekçi ya. Tabii Alabilir gerçeğini miyim? görmedim ben şimdiye kadar ama. Aynısı. Çok ağırmış. He, sen onu. İşte bak buna karşı bu olduğunda ben sıkarım vücuduna. Eğer sen bununla hani bununla böyle içinde şey var. Bana ne? Bunun şöyle bir şey var.
Bunda dürbün var. Onda da red dot var. Vedat, severim. Yani Vedat, severim. Bir kırmızı noktayı hedefin ortasına tutturup atış. PUBG'de yok mu Vedat? Sen bilmezsin Ben tabii. çok Biz biliyorum yalandan ya. ömrümüzü vermedik bu oyunlara. Ben tekrar vermiyorum. İstediğin silahı seç karıcığım. Volkan yapamazsın Bugün sana bak. sevgililer günü hediyesi vereceğim. Bebeğim ben çok ciddiyim ha. Yapamazsın. Vallahi. Başka bir şey yap. Vallahi Ama öyle. yerlerin morartmana Hatırlıyor izin musun? veremem yani. Dün bardağa tükürdüm, ben onu içtim. Mermiyi dolduruyorum. Kadına şimdi. Hadi bebeğim, hadi. Tamam, ben hadi bunu bak, çok alıyorum. güzel. Hadi, daha çok sana sıkacağım. Tamam. Hayır. Evet. Bir silaha bak ya, boyu kadar. Tutamıyorum zaten. Sizinki de alalım. Biz bunları hazırlayalım. Eyvallah. Siz poligona geçin, kendinizi hazırlayın. Yani mental açıdan hazırlanın. Bana vurmasına izin veremem. Olmaz yani. Valla ben sana bu kıyafeti ben yalandan giymedim. Hayır Volkan. Nasıl bu arada geldi? Geldi bak. Hedefler karşıda. Buradan da gözüküyor nereye vurduğumuz. Hedefler karşıda. Siz her atışınızda tabancanızı kuracaksınız. Seviyorum bunu. Manuel. Aynen. Her atışta tabancanızı kuracaksınız. Horoz geriye doğru çektiğinizde top dönecek. Eyvallah. Mermi ağzına gelmiş olacak. Tamamdır. Buradan baktığınızda bir artı işareti göreceksiniz. Artı işaretini direkt hedefin içine oturtuyorsunuz. Yalnız görmesi biraz zordur. Kontrol Aynen, etmesi de göremedim. zordur. Ağırlık önde. Dikkatli olun. Tabanca aşağı doğru eğilebilir. Ya da çok fazla yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Öyle tepme falan olmaz. Yok herhangi bir şey. Sıkıntı yok. Hazır mısın kendin? Siz de Sen dur. rahat olacağınız şekilde oturun. Ama tutmaya bile korkuyorum. Bunu şu anda çok güzel. Birazcık aşağıya alın. Tamam. Abi onun için hani kırmızı nokta olacaktı. Görmüyor musun? Ben yok, ben sarı görüyorum. Tamam. Bir dakika şöyle. Biraz namlumu indir aşağıya doğru. Aynen. Abi da artı olduğuna emin misin sen ya? Evet. Enerji kurulu değil. Hazır mısın? Ne yapalım ya? Dur, daha iyi bu. Kaç? Hiç yere gelmedi. Yani elindeki AWP yani. Birisi. Emin misin sıkmasını oynamak istemediğini? Değilim aslında. Hiç mi film izlemedin ya? Hayır, hayır. Bunu tüm CS takımım için yapıyorum. Aynen öyle. Bravo. 2 atış yaptı. İkisi de 8-0. Kaç ya? Biraz heyecan yaptım. Az önceki 10.5'ten sonra. Yaz bunu. Baştan mı başlatıyoruz, devam mı? Bitirmek isterseniz bitirebilirim. Baştan Bir şey başlamak diyeceğim. Az isterseniz. öncekini ısınma alalım. Hayır, ben Yok, bir şey anlamam. diyeceğim Ben ya. kazandım. Buna bir ısınma alalım. Onda çok zordu. Sen orada tamam. Sıfırlayalım. Bak baştan alalım. Dinle beni. Baştan alalım. Neyse baştan alalım. Hayır canım, daha 6 tane atış yapmışım. Daha kaç şurada. atışı var onun? Hayret bir şey. 4 atışı var. Puanı kaç? 4.8. Yani ben onu yakalayabilir miyim buradan güzel atışa? Geçebilirsiniz. Tamam o zaman başla. Sen daha Volkan'ı tanımamışsın. Dışarı gitti, yürü. Toplam ortalamanız Bu kötü ya.
yapabilir miyiz? Ananı s***. Yapma bak böyle şeyler. Melis ya. İşte bombanın yanında. Daha güzel buluyordum ben ya. Abi, biraz hafifmiş ya. Öbürü sertti biraz. Ortalama yapacağız. 8.6 Bunlar bebeğim. çok zor. Bunlar gerçekten. 8.6. Bunlar gerçekten çok zor. Bunlar çok zor yeriz. Bu oyunda oynanılan gerçek bu yani bomba. Gerçek bomba değil de şimdi oyuna gittiklerinde Of, o boş çok- araziye, çok ormanlık iyi. alana gittiklerinde, ormanlık alana gittiklerinde bunu kuruyorsunuz değil mi abi? Anlatabiliyor musun ya? Çözülüyor falan yani. Aynen oyundaki gibi çözülüyor. Talimatnameler nerede? Bizim- Talimatname. Bu nükleer bombamız. Aman abi çalıştırma. Bunu mesela şöyle. Çok iyi. Şu anda kurduk. Geri sayım başladı. Diyor ki şekildeki gibi 14 numaralı terminal kutusunu düz tornavida kullanarak dikkatlice açmalısınız. Burası açılır. Değil mi? Tamam. Kabloların birinci ipucudan başlayarak tarif edilen sıraya göre ayrılmalısın. Eğer başaramazsan ya da tereddüt edersen geriye doğru aynı sırayla birleştirilir. 4. Mor kablodan Yapsın. daima uzak durmalısın. Mor kablo bu. Mor kablodan uzak Uzak durmalısın. duracaksın. Tamam. Öbürleri için ne diyordun? Önce beyaz kabloyu ayırmalısın. Beyaz kabloyu ayırdık. Bir de bu kablo var beyaz olarak. Evet. Ayırdık ama. Böyle ayırmalısın. İki tane ananı sikeyim hızlandı bu. Çok sayıda siyah var. Hiçbirine sakın dokunma. Sarı kablodan emin değiliz ancak risk almalısın. Benim adım Volkan. Bombacı mülayim. 2'yi ver. Bu ikinci ipucudur. O bitti. Evet tamam. Bu İkiye ikinci geç, ipucudur. hala Birinci ipucu. hayattaysan kırmızının sabotaj rengi olduğunu biliyorsundur. Evet, neredesin? 2'yi okudum. Kabloları dikkatlice ayır ve diğerlerini asla hareket ettirme. Kahverengi kabloyu ayırmalısın. Kahverengi kablo, kahverengi. Hızlandı bu. Lütfen her şeyi sırasıyla sakince yap. Sıradaki gri kabloyu ayırmalısın. Yeşil kablo. Yeşil kablonun ayırma zamanı geldi. Yeşil nerede lan? Şurada. Patlayacak çabuk. Yeşil kablo. Umarım başarmışsındır. Hatta yaptıysan yeniden başlamalısın. Başaramadınız. Devam edin. Biz patladık. Kabloları birleştirin. Devam edin. Birleştirelim. Diğer beyaz nerede? Ayrılan beyaz. Burada bir beyazlarda hata yaptık bence ya. Baştan okusana şeyleri. Birinci ipucuları. Sarı ayrık, yeşil ayrık. Şekildeki gibi 14 numaralı terminalin tamam. Tamam onu yaptık. Kabloları birinci ipucundan başlayarak tarif edilen sıraya göre ayırmasın eğer başaramazsan. Mor kablodan daima uzak dur. Önce beyaz kabloyu ayır. Tamam bir tane beyaz kabloyu ayırdık. Çok sayıda sarı kablolardan emin değiliz ancak risk almalısın. Sarı kabloyu geri takalım emin Evet, değilmiş. tak. Tamam taktım. Kabloları dikkatlice ayır ve asla kırmızının sabotaj rengi olduğunu biliyorsundur. Evet, tamam onu kırmızı şey kırmızı yapmayalım. demedik. Kahverengi kabloyu ayır. Ayırık, Gri kabloyu ayır. ayırık, Yeşil kabloyu ayır. yeşil de ayırık. Bitti yapamadık. Patladık öldük bebeğim. Baştan bakalım. Bitti zaten artık patladı. Çok ses çıkacak değil mi? Bu ne renk lan? Beyaz. Nerede hata Harbiden yaptık ya? başka. Kablolarda hata yaptınız. Beyaz kablo değil. Çektiğiniz kablolardan birisi kirli bir beyaz. Aynen. Olabilir. Oo. Çok iyi yalnız. Hani gerçekten olayınız başka ya. Aynen. Bunu ormanlık alanda veya olan şeyde alanda kuruyorlar. Oynuyorlar. İmha da etmeleri gerekiyor. İmha edilmiyor. Yok imha edin. Aynen imha oluyor o kelime. Abi çok olayınız iyiymiş başka yalnız. ya.
Olayınız gerçekten başka. Yani buranın böyle poligon ve silah olduğuna bakmayın. O şey oldu. Bir de eski bombaya gelin bakın bak. O da eski bomba. Eski bomba. Çok iyi ya. Sakın Volkan hayır. Volkan sakın. Kaybettin. Hayır kaybetmedim ben kazandım. Kaybettin. Volkan Ya, sakın. geç oraya. Volkan hayır. Volkan. Geç. Ya. Lan ses vermiyorum. Volkan. Abi yapma. Yapma. Tamam sakın ha. Bu mu? Ha eyvallah. Sakın sakın sakın. Sakın Volkan vallahi moralim her yerim. Volkan. Volkan. Ya. Boş bebeğim boş. Bak hadi. Bir şey olmuyor. Volkan yapma. Sıkarsın. Vallahi gelsin. Hayır. Elindekini bırak önce. Bebeğim gel. Hayır. Gönderme burada sıkmayacağım dedim. Sıkmayacağım dedim gel. Elindekini bırak. Ya sıkmayacağım ya. Ver bana. Sıkmayacağım. Ya elimde. Hayır. Ben sana sıkar mıyım? Sıkarsın. Sevgililer günün kutlu olsun. Kutlu olsun. Bırak onu. Vallahi çok eğlenceliydi ya. Çok eğlenceliydi Nasıl korktun? ya. Ben Gerçekten ya, çok hakikaten. güzeldi. Ben kazandım. Silahların hepsi gerçekçi. Hepsi ağırlığına kadar, her şeyine kadar. Bu ne oğlum? Bomba kırıyorlar. Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim ya. Bir gün işte o büyük alanı da yaparız ya. Büyük alanı da bir gün yaparız. Aranızda Yapalım eğer ben alıştım zaten ya. varsa böyle yiyen gördüğünüz Volkan'ın atışlarını gelsin kapışalım. Ama boş yere kapışma. Kapışalım mı? Kapışalım. Ne Yalnız bir şey diyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. efendim? Bebeğim 500 lira kaybetti. Tamam veririz oraya. Zaten hediyen o kadarlık olacaktı. Zaten hediyen nakit al. Nakit almış olur. Tamam olur kabul. dürbünlü ama. Nakit alayım ben. Ben dürbünlü. Aynı gideceğiz. Efendim? Sen ne atarsan ben de aynısını atacağım. Aynı silahla mı? Haksızlık olmayacak. Vallahi abi benim sana karşıdan oynamam bir haksızlık değil mi? Hiç bomba kuru bir merak ediyorsunuz. İstersen hiç haksızlık olmasın. Gözümüze nişan alalım. Dürbün, hologram falan olmasın. Tamam olur pistolle direkt. Tabanca. Tamam. Tamam. Ne kadar işlerli. Bu benim tabancam. Ben bunu atıyorum. Sen de aynısını kullanabilirsin istersen. Tamam aynısını oynayalım. Aynısını kullanalım. Emin misin? Lan Volkan'ın bir şeyden geri Ben gazla çalışıyorum zaten. Hadi bakalım. İlk sen başla ben ona göre ateş edeceğim abi. Öyle mi? Tabii. Peki. Ona atış edeceğiz. Eyvallah. Nesne yapıyoruz? İşte kaybeden gidecek şey. Ha tamam. Emin misin? Yani bebeğim az önce o sanaydı. Bu başka. Ya Volkan. Bu başka. Bu bir. Kaç? 10. 8.6, 6.3. Dışarı attım ben 4 tane. Abi hazır mısın araya geçmeye? Hiç acımayacağım bak. Kaç? 4.4. Oo. Ne oluyor lan? Oo! İlkinde 2.8 attım daha sonra 10 attım da. Kaç oldu lan? Atıyorsun geçti mi? Geçtin mi? Abi sen geç artık oraya boş ver. Geçecek. Bir puan. Hadi bebeğim yapabilirsin. Ben yaparım bebiş sen rahat ol. Geçti. 5.2 yaptı adam lan. Bitmiş. Kaçtı abi seninki? 4.4. UMP'ye getirin. Taramalı bir şey olsun. Böyle taramalı bir şey olsun. Böyle ve bam diye götüreceğim. Doldurun getirin. Bunu da yazın. Volkan abiniz karısını, işini seviyor oğlum. Ne yapsın? Oğlum siz... Siz cephanelik gibi mi geziyorsunuz abi? Evet, ben. Hadi geç abi. Tamam geç.
Nedir ama ya? Yapmayın. Dur Volkan. Emin misin ya? Kafama gözüme getirme. Yok kafana gözüne getirmem de abi. Tek atış. Arkanı dön abi ya. Çok mutluyum. Hanginiz için vurayım bu atışı? Senin için. Abi benim için vur. Senin 3 için kere vur. vurdu bacağımdan. Sen vuru. Benim intikamım var. Ayıp ediyor. Ben günlük çok iyi oldum. Diyecekler biliyorsun. Volkan abi nereye? Sana tutturacağım. Volkan abi nereye? Ben oraya. Hazır mısın abi? Biz Samsunluyuz. Bizde neydi lan silah, avrat, at. Allah razı olsun tamam. Hadi canım inanmam. Ciddi misin? Nişan ben. Tavadaya soktu. Nişan. Hani lan ısınmışken sana da bir iki sıkayım mı lan? Vallahi abi. Hani lan ne olur lan? Bir iki tane sana sıkayım onu. He? Bir şey olmaz lan. Dön arkanı. Dön arkamı. İyi tamam hadi sıkıyorum. İyi misin abi? Nereye geldi ya bu arada? Güzel bir yere. Görüyoruz değil mi? Bak, sana burada bebeğim yoksa... Harbi mi diyorsun? Oo. Vallahi eyvallah. Ne demiştin? Biz Karadenizliyiz ayıptır söylemesi. Bizde bu işler böyle. Bizde bu işler böyle. İşine geldi. Bizde bu işler böyle. Ama harbiden iyi vurmuşum ha. Hiç fena vurmamışım. Hem orayı hem burayı. İyi sıkmışım. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Hani güzel bir adam olsa öpeyim de geçsin diyecektim ama. Allah abi çok teşekkür ederim Çok ya. teşekkür Harikaydı ederiz yemin ya. ederim. Harikaydı Çok ya. güzeldi. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun. Harikaydı. Her zaman. Arkadaşlar Eskişehir'e gelip de hani uğramak isterseniz açıklama kısmına da tüm bilgilerini koyuyorum ben. Instagram vardı değil mi? Az önce ben baktım. Çok iyiydi. O atışı da koyayım. Ben bunu koyacağım tam. Vallahi harikaydı. Çok teşekkür ederim. Çok harika. Aman Allah! Kaçırdı. Yalnız çantalar. Onlara mesela PUBG Diren. çekmiştik. Direnin de eline ne yakışmış. Vallahi çok keyifliydi. Korkunç keyifliydi. Korkunç keyifliydi. Alacağım bir tane de. Arkadaşlar bu bir spor. Vallahi harikaydı ya. Al sana şimdilik bunda. Ben onu sıktım. Şimdi size bir spor göstereceğim. Ali. Vallahi çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu serinin adı ne olsun lan? Kim kazanır? Kim kazanır? Yiyorsa. Yiyorsa. Yiyorsa iyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Abi harikaydı. Elinize sağlık.